Mata upu e lua se furu tolu. O le malai o turo. O le avenga turo. I nau i o ia o tou wa au ta sesa. A wawa whaatafuna ina o ia. E le ai se fale. E le ai foi se meu i antu ai. Wa whaali antu ai ante ilanto wai le nu o ki timo. I nā whaalolongo ia o tou eno no foi le nu tu loto. O tangata whaatau o saitonu. E wau i antu i le sami. Na lato whaatu muina oe. Sa iai saito o se ora i vai te tele. O le sele sele ngā saito mai le vai tafe. Na mauolo ai o ia. Na fai o ia ma mea e whaata wai o inu ese. Saito nue. Ia maasi asi oe. A wawa tautala mai le sami. O le olo lava o le sami. O lo whapea mai. Ua le whaati ngā au. Ua ou le whanau mai. Ua ou le tausia ni tau le lea. Ua ou le tausia fo ini tau pou. E peiona ti ngāo i lantou i le tala ia ai kupito. E whapeona ti ngā telo i lantou i le tala i aturo. I nāo antu ia i tāsesa. I nāu i o ia o tau eno nofo i le nuutu loto. O la o tau a ai oli oli ea le nei. O lona amatanga mai ona poa na mua lava ia. O na lava vai e avea mamawai o ia ina ia unu uai. O ai ea wana pulele nei mea i aturo. Le ua tufa tufa pale alii. O na tangata whaatau oa o ali isili i latou. O na tangata whaatau o ali mamalu o le lalolangi i latou. O Yehova o au. Ua ia pule ai. Ina ia whaai uvale le whaalia lia o mea matangofie uma. Ma ia whaale au ngā ina li mamalu uma o le lalolangi. Ia eu i atu i lo nu e pei o le vaitafe. Le tama whawhine a Tusi Isaia. Ua leto i ai se pupuni. Ua whaaloa loalo na a au lungo le sami. Wana whaanga te teina malo. Ua feta lai Yehova i kanana. Ia whao matia o na olo. Ua feta lai mai o ia. E te leto e mita o e le taupou. Le tama whawhine a saitonu. Le ua whaalea ngaina. Ina atu ia i lunga. Ina o atu ia i kitimo. Ai le aise file mu yante oe i le amea. Whauta i le nu o kaletaia. O le nu lea sa le ai. Na whatuina e asu wia mo e sa no nofo i le vao. Walato whatuina o lato olo. Walato whao matia o na maota. Walato whaia o ia ma whau pe ngā whale ua pā uu. I nāu i o ia o tau wa au tāsesa. A wā ua whaatafuna ina lo o tau olo. O lea anso fo i e ngalo i tūro i tausanga i fitu ngā fulu. E tūsa ma anso le tupu e tasi. A ma vai tausanga i fitu ngā fulu. O na whaia ile i a tūro e peisea i o le pese i le whawhine tali tane. Tango ia i le kitara. I nā whea lua i solo ia i le aai. O oele whawhine tali tane wa whaangaloina. Ia e tā mali e. Ia teleni pese langi. Ina ia manatua oe. A ma vai fo i tausanga i fitu ngā fulu e asi Yehova i aturo. O na toe fo i atua ile o ia i lona taui. O na whaita anga ile o ia mamalo uma o le lalolangi. O e o ile fo ngā ele ele. Awana mea e maua atoa malona taui. E whaasa ina ia mo Yehova. E le whaaputu ina i mea te wai o loa. E le te ua foi. A wawana me maua e whai ia maala tou o e no nofo ilu mo Yehova. Ina ia a ai ia maa o ona. Ia whai ai foi ofu mātango fie.